parce que, jargonnant en vêpre, jeûne et vigile, exploitant Dieu qui rêve au fond du firmament, vous avez, au milieu du divin évangile, ouvert boutique effrontément. Parce que vous feriez prendre à Jésus la verge, cynique brocanteur, sorti on ne sait d'où. Parce que vous allez vendant la Sainte Vierge 10 sous avec miracle, et sans miracle 1 sou. Parce que vous comptez d'effroyables sornettes, qui font des temples saints trembler les vieux piliers. Parce que votre style éblouit les lunettes des duègnes et des marguilliers. Parce que la soutane est sous vos redingotes. Parce que vous sentez la crasse et non l'œillet. Parce que vous bâclez un journal des bigotes pensé par Escobar, écrit par Patouillet. Parce qu'en balayant leurs portes, les concierges poussent dans le ruisseau ce pamphlet méprisé. Parce que vous mêlez à la cire des cierges votre affreux suif vert de grisé. Parce qu'à vous tout seul vous faites une espèce. Parce qu'enfin, blanchi dehors et noir dedans, criant « mea culpa », battant la grosse caisse, la boue au cœur, la larme à l'œil, le fifre aux dents, pour attirer les sots qui donnent tête bêche dans tous les vils panneaux du mensonge immortel, vous avez adossé le tréteau de Bobèche au Sainte-Pierre de l'autel. Vous croyez le droit, trempant dans l'eau bénite cette griffe qui sort de votre abject pourpoint, de dire « Je suis saint, ange, vierge et jésuite. J'insulte les passants et je ne me bats point. » Ô pied plat, votre plume au fond de vos masures griffonne « Va, viens, cours, bois l'encre, rendu fiel, bave, égratigne et crache, et ces éclaboussures font des taches jusqu'au ciel. » Votre immonde journal est une charretée de masques déguisés en prédicant Camus, qui passent en prêchant la cohue ameutée et qui parlent argot entre deux oreilles émues. Vous insultez l'esprit, l'écrivain dans ses veilles, et le penseur rêvant sur les libres sommets. Et quand on va chez vous pour chercher vos oreilles n'y sont jamais. Après avoir lancé l'affront et le mensonge, vous fuyez, vous courez, vous échappez aux yeux. Chacun a ses instincts, et s'enfonce, et se plonge, le hibou dans les trous, et l'aigle dans les cieux. Vous, où vous cachez-vous? Dans quel hideux repère? Ô Dieu, l'ombre où l'on sent tous les crimes passés s'y fait autour de vous plus noir, et la vipère s'y glisse, et vient vous y baiser. Là, vous pouvez, dragon qui rampait sous les presses, vous vautrez dans la fange où vous jettent vos goûts. Le sort qui dans vos cœurs mit toutes les bassesses doit faire en vos taudis passer tous les égouts. Bateleur de l'autel, voilà quels sont vos rôles. Et quand un galant homme a de tels compagnons fait cet immense honneur de leur dire « Mes drôles, je suis votre homme. Dégainons. Un duel? Nous? Des chrétiens? Jamais. » Et ces crapules font des signes de croix et jurent par les saints. Lâches gueux. Leur terreur se déguise en scrupules. Et ces empoisonneurs ont peur d'être assassins. Bien. Écoutez. La trique est là. Fraîche coupée. On vous fera cogner le pavé de menton, car, sachez-le, coquin, on esquive l'épée que pour rencontrer le bâton.
vous conquitte la Seine et le Rhin et le Tage. L'esprit humain rogné subit votre compas. Sur les publicains juifs, vous avez l'avantage. Maudit. Judas est mort. Tartuffe ne meurt pas. Iago n'est qu'un fat près de votre basile. La Bible en vos greniers pourris, mangée au verre. Le jour où le mensonge aurait besoin d'asile, vos cœurs sont là, tous grands ouverts. Vous insultez le juste à breuver d'amertume tous les vices, quittant veste, cap et manteau, vont se masquer chez vous et trouvent des costumes. On entre l'assenaire, on sort contrafato. Les âmes sont pour vous des bourses et des banques. Quiconque vous accueille a d'affreux repentirs. Vous vous faites chasser, et par vos saltimbanques, vous parodiez les martyrs. L'église du bon Dieu n'est que votre buvette. Vous offrez l'alliance à tous les inhumains. On trouvera du sang au fond de la cuvette si jamais, par hasard, vous vous lavez les mains. Vous seriez des bourreaux si vous n'étiez des cuistres. Pour vous, le glaive est saint et le supplice est beau. Ô monstre ! Vous chantez dans vos hymnes sinistres le bûcher, votre seul flambeau. Depuis 1800 ans, Jésus, le doux pontife, veut sortir du tombeau qui lentement se rompt, mais vous faites effort, ô vallée de Caïphe, pour faire retomber la pierre sur son front. Ô cafard, votre échine appelle les trivières. Le sort juste et railleur fait chasser Loyola de France par le fouet d'un pape et de Bavière par la cravache de Lola. Allez, continuez. Tournez la manivelle de votre impur journal. Vil grimaud dépravé, avec vos ongles noirs grattez votre cervelle. Calomniez, hurlez, mordez, mentez, vivez. Dieu prédestine aux dents des chevreaux les brins d'herbe, la mer au coup de vent, les donjons aux boulets. Au rayon du soleil, les Parthénons superbes, vos faces aux larges soufflets. Sus donc, cherchez les trous, les recoins, les cavernes. Cachez-vous, plat vendeur d'un fade orviétan, pitre dévot, marchand d'infâme baliverne, vierge comme l'eunuque, ange comme Satan. Ô saint du ciel, est-il, sous l'œil de Dieu qui règne, charlatan plus hideux et d'un plus lâche esprit que ceux qui, sans frémir, accrochent leur enseigne au clou saignant de Jésus-Christ?